Rysait bach Ffrenig sydd dy fi i chi nesaf, clafouti siocled a cheirios, sydd wedi ei socian mewn cyrsh gwirod blas ceirios. Mae'n bwdin bach anghyffredin. Mae rywle rhwng cacen a mwys siocled, ac mae'n hynod o flasus. Chydig funudau mae'n gymryd i'w baratoi, a'r cam cyntaf ydy hidlo fflwr codi mewn i fowlen. Traddodiadol, dim siocled yn clafouti. Ond mae ceirios a siocled yn gweithio mor dda â'i gilydd. Mewn fan hyn mae 'da fi siwgr, almonds. Dwi angen 3 wy llawn. Beth sy'n dda am y rysait yma yw bod chi'n gwneud ei mewn un bowlen, a wedyn mae'n cael ei bobi mewn un bowlen. Wi hefyd yn ychwanegu 2 melyn wy. Mae jyst y melyn wy yn hytrach na'r wy i gyd yn gwneud y clafoutin fwy moethus. Olaf llaeth. Curo hwnna ti gilydd. Nôl i hwnna nawr. Dwi jyst am toddi chydig o menyn yn y sosban yma. Mae gen i siocled mewn fan hyn yn barod. Dwi ddim eisiau fe ar tymheredd uchel. Dwi jyst angen i'r menyn a'r siocled i doddi da'i gilydd. Tra mae'r siocled a'r menyn yn toddi, cymysgwch weddill y cynhwysion gyda wisg tan eu bod nhw wedi cymysgu'n dda. Unwaith maen nhw wedi toddi, ychwanegwch y menyn a'r siocled a'i curo. Pan mae bob dim wedi dod at ei gilydd, arllwyswch e mewn i ddisgyl. Be dwi'n mynd i wneud nawr, roi'r ceirios mewn i'r siocled. Rhowch y ceirios efo siwgr a cyrsh dros nos, mewn bowlen efo cling ffilm dros y top neu mewn jar. Maen nhw'n neis efo hufen iâ, felly peidiwch poeni os byddwch chi gormod gyfer y rysait. Fi'n siŵr newch chi bwyta nhw. Dwi'n bod yn gofalus yn o'r ein mewn nawr. Dwi'n trio bod yn daclus. Neu nhw edrych neis. Unwaith chi wedi rhoi'r ceirios yn y gymysgedd, rhowch yn y ffwrn am ryw 19 munud. Beth bynnag chi'n neud, peidiwch â'i or-goginio. Y grefft y clafouti yw cadw'r canol yn feddal ac yn foethus.